Yuk sekarang beralih ke yang herbal ya. Kenapa herbal? Karena herbal insya Allah lebih aman bagi tubuh ya, karena terbuat dari bahan-bahan alami ya, tanpa kimia. Nah, bagi teman-teman, bapak ibu, adik-adik sekalian yang punya batuk berkepanjangan ya, batuk tidak sembuh-sembuh ya, coba herbal batuk dari Nadifa ini ya, terbuat dari 10 bahan herbal alami ya, salah satunya adalah madu, sehingga insya Allah aman bagi tubuh ya. Silakan coba ikhtiar batuk dengan madu herbal batuk dari Nadifa, harganya kurang dari 50 ya. Silakan cek di toko keranjang sebelah sini, madu batuk herbal dari Nadifa.